ngaka nna ke na le ngaka Botjhabela nna ke na le ngaka ntate Apollo wa tseba hore ke na le ngaka Botjhabela le ntate Apollo wa tseba hore ke fetleletse Botjhabela nna ke fetleletse Botjhabela ke fetleletse Botjhabela nna ke fetleletse Botjhabela ke na le ngaka Botjhabela Moshanyana twa wa ka tokwa jwale di aruma ke montlakene be ke tloa ka leribe bashanyana ha ba ne ba kgotswa ho thwe tjhobeng ha ke tla tloa ke le ba matshekeng ke lo jara katanga ya ka ha ntate Apollo e phatswa itse ha e bapala kganyapa Pito kwena e bapala ngwane motona tjhaba di shebile le boanka sa ka meokgo gobane tsatsi leo e ne le tsatsi la ka le tseye ke lo beua thaka di ne di duma ngwane motona di duma ka mokgwa ona ka utlwa ke sa tsebe gore na ebe mongaka o etsa jwang wa ka Tlokweng o la njwetsang moshanyana wa ka Tlokweng wa dibokuntha batseka le mo o tla fitlha teng tšhaba di tlalla di tla opadiaka e seng ka bobe ikele ngwana le tshwata ka be ke tsamaya ke dula tlasa methati ya moepi ngwane motona sheba ka godimo o bona setse malwe ke ye ke le jwetse ke re ke tshepe e fola ya mmoyeng ntate Makidi wa e tseba le boanye ke ne ke jwetsa moshanyana yena wa ka motelele moshanyana wa ka letshaba ke re ga o so bone letho wena goba ke ne ke bua le di-webseries tse kgolo bontate Tšhetšhile Motlokwa setšhatši bana ba tla tswane ngako tšhese mophato le wena a fitla futla ntate Dinake a fitla kgomo a tsana a tsamaya ka nthempe ya kalokanolo koloi ya maponesa e fitla ke ntse ke pogatisa ka sefako pula o padiatase ka meo